Það er komið sko. Góða kvöldið ágætu vinir. Þá erum við mættir enn enn að þeirra enn. Nú að kvöldmattur heimi á Tómasi og Sindra. Þú viti menn, hver haldi að hafi eldað? Tómas Logi Hallgrímsson. Það sem við erum með á borðið hérna er bæjarmerskinga og salat með gúrkum og kartöflur sem hafa verið brúnaðar í svona sykursósu eða kartöflur kallast. Og mikið rómi sko. Og svo er með hérna sósu, bara brúna sósu. Og hérna, svo drekkum við bara hérna Egils páskaöl. Blandað, þetta er bara malt og appelsín með smá páskafjöri í. Og svo eftirrétturinn? Eftirrétturinn, það er hérna leikur súkkulaði búðum við. Jarðabræð. Sem vel að bragast henni eins og jarðabræð. En að mér skilst það að það sé súkkulaði búðingur. Og svo verður frjálsir með kvöldið. Eins og þið sjáðu kannski, ég gerði eitthvað grein fyrir. Og hérna, þarna má sjá afrakstur liðina daga. Átta. Já, þannig að við hlökkum bara til að ráðast á stengina, svínið. Ég þori einfaldlega ekki að skera, þetta er svo fallega lag. Þannig að, sem við finnst að kokkunum sjálfur, hann Tómas Logi, þetta er að skera svínið. Er Bajónis skingið ekki annars svín? Jú. Ok, Tómas.